Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Rachid Meeran, bonsoir. Bonsoir. Merci d'être là sur le plateau de Viremam TV. Journaliste professionnel, ancien haut-commissaire au Pakistan, ancien membre exécutif du Parti Travailliste, zordi ou pe donn enn koudme Lalians Lepep. Eski ou ti kapav explik nou le but de votre démarche? Mo karyer politik aktiv, li koumanse an 2005, kan zot tou ti refiz pou al et kandida kont Paul Bérenger o nimero 19. Ramgoolam vinn 3 er mwin 5, inn telefonn mwa pou vinn Labourdonnais, 3 er 20 pou pran sa tiket la. San okenn ezitasion, mo'nn al pran li. Okontrer, li ti dir sa dan enn meeting ki Rachid Meeran ena sa laflam politik ki mo papa dir bann politisien bizin ena. E apre enn an edmi, li nom mwa anbasader. E lavey nomination de 2010, eleksion 2010, li rapel mwa pou vinn et kandida, ke sete tro tar. Apre, li fer mwa pwarote, me mo'nn retourn plito MSM, parski se enn parti ki kot mo ti koumans mo karyer, mo ti donn koudme dan lezane 2000, 1995, 1987 osi, kot mwa enn de bann dimoun kot nou'nn kas 12-0 dan Port-Louis, e sou Manik Virahsawmy. E kan mo'nn vinn dan MSM, malerezman, ti ena de dram dan lafami kot le Premie Minis ti okouran, li'nn profit de sa pou fer mwa pran mo distans. Malerezman, kone, dan lavi, ena parmi bann karakteristik dan ladignite d'un homme, ou ena trwa kiksoz, ou ena, ou pa per, ou koz fran e ou rekonet ou erer. E mo bizin dir ki mo rekonet mo erer, le fo pa ki mo'nn fer, me ce n'est que partie remise, parski depi kelke tan mo pe donn koudme, e mo'nn res alonb kan mo'nn donn koudme, mo'nn tir enn zournal personel ki apel Maurice Libre, e mo'nn res alonb pou ki personn pa dir ki mwa enn oportinis ki mo pe vinn rod tiket. Ofet, mo'nn atann ki nomination day fini pou mo rant lor terin, akote Ivan Collendavelloo, akote mo bann kamarad dan nimero 3, pou mo donn koudme, partisip aktivman dan sa kanpagn la. E Rachid Meeran, li pou lezitim si nou dir nou, fer ou kone, quelle est la situation par rapport à l'électorat de la communauté musulmane sur le terrain? La kominote mizilmann, se enn kominote ki, dan le pase, kan li'nn voice out so feelings, ti gagn problem. Donk, mintnan, se enn kominote ki'nn refizie limem dan enn sertenn diskresion, me sa pa ve dir ki li pa pe anbark li dan le train du changement. La kominote mizilmann inn get bien Ramgoolam kouma enn bernni komie bann ane. E le pli gran skandal dan la kominote mizilmann, se lorganizasion Hajj, kot pelrin zame inn soufer kouma inn soufer ar sa lorganizasion bankal la. E mizilman, li pe get bien, e kouma nou dir dan lavi, vous êtes toujours jugé sur la dernière chose que vous avez faite. Sa meeting ki ti ena Phoenix kot li'nn finn imilie Ameenah Gurib-Fakim, se enn dernie koulou dan so serkey dan la kominote mizilmann, kan li'nn dir koumsa ki si madam la pa bon pou liniversite, kouma li kapav bon pou prezidant? E bann mizilman, sirtou bann mizilmann, inn pran sa kouma enn insilt, e zot pou kone kouma pou regle sa kont la. E ou finn koz enn 12-0 ki ou finn anpese dan le pase. Wi. E la, nou pe koz sirtou nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4. Wi. E eski ou kapav fer nou enn eta de la sitiasion? Ou kone, dan listwar Lil Moris, ou ena kat eleksion kot finn ena sanzman. Ou ena 82, ou ena 91, ou ena 95, ou ena lan 2000. E kan ena sanzman, minimem se 50 siez ki lekip gagnant angranze. Mintnan, nou pe trouve partou, li vizib, li aparan ki ena enn sanzman. E sanzman la, kan ena, pa kapav ena eleksion sere, mo pa konpran kouma dimoun kapav dir eleksion sere. Mwa, mo panse se enn raz-de-mare an faver de Lalians Lepep. E kifer, dapre ou, lapopilasion pe rod enn sanzman? Ena plizier zafer, ena plizier skandal, ena lizir osi. Sa kantite lane ki enn premie minis li dan pouvwar la. Me kan enn dimoun, enn metres, li pena nanye a fer avek lapopilasion, e ki li benefisie de bann rises, li benefisie de bann rises atraver bann manev ilegal, atraver bann frod, e ki sak roupi ki li pe gagne, se lepep ki perdan, se lepep ki pe soufer, lepep li pa toler sa. E lepep li tro akimil sa dan so leker ki li anvi le 10 desam, li tir tou. E li donn sanksion ki bizin. E nou finn note, Rashid Meeran, ki lor sis depite e minis mizilman du Parti Travayis, ena enn reskape. E kel e linpak sur le terrain? Navin Ramgoolam, li kouma enn bankie. Li donn ou enn parapli kan ena soley, me kan ena lapli, li ras parapli la ar ou. E se sa ki linn fer avek sa bann minis la, avek sa bann PPS la. Ou ena kat minis mizilman, de PPS, ladan enn sel inn gagn tiket, e enn la dan ki kondision, linn perdi tou so dignite, linn ranpe a kat pat pou al rod sa tiket la, e mo dimann mwa ki li pe vinn fer dan enn eleksion parey. An se ki sazi de trwa zot minis e de PPS, ki mo pa pou nom zot non, se ki Navin, an mem tan ki inn empower zot, inn menot zot, pou ki zot pa travay pou zot pei, pou zot pa travay pou zot sirkonskripsion, e zot pa travay pou zot kominote, pou ki pli tar, sa inpopilarite la, li rezayir lor zot. Vwala seki inn arive. E li enn zafer malsin, se enn travay makiavelik ki linn fer, e lakominote mizilmann, li pran not de sa. Malgre ki bann dimoun la pena enn insifizans de bilan, me zot rekonet ki kan ou servi enn dimoun, se pli move santiman ki enn dimoun kapav gagne. Rashid Meeran, mersi. Mersi. Nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.